Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi ngambika enda entu masau jam kitai. Penatai aku ke sekali tu peninga ka nampungka kita cherita pungga ba tusun ke 60. Au nyadi tusun ke 59 cherita tu deleka ka aku nangka Mayas baru udah ngelari kediri begulai enggau bini iya. Naban ke bini iya lari laban ke diserang munsuh. Kenu ko cherita. Iya nyu enda telaban ke orang dia laban rumah ke ditunu orang. Enti rumah enda ditunu tau ke iya enda nangi ke bini iya nya. Deh pelaba ke bisi sida iya dia deh laban mayas. Enda ga mayas tentu bangat ka enda telaban ke sida nya. Tang kati ku enggau sema iya mati pan enti belaban bisi meh dengah laban iya nangi ke bini iya. Ari nya taban ke lari ngagai rumah sida pungga ke. Datai din ambih meh utai dicherita ke iya ngagai pungga kenu ku cherita. Nyadi seduai melaki bini. Debai punga diau enggau sida punga dia. Laban rumah sida mayas ke nyau anchur laban munsuh. Kenu ko. Nyadi rumah sida mayas tu anchur ukai semua orang ke anchur neh. Rumah sida tu ukai tak menua sida iya. Orang ke kering raja berani menua nya ke ngibun tauka nyaga menua nya punga. Nya orang ke bisi ngetan ke menua nya. Tu rumah sebuah nya. Endang selalu kitai Iban bekenya deh. Alah ukai ukai kitai tu selalu menang belama enti bebuti tauka bekayau enggau orang. Bisi maya kitai alah. Aaa tu baka sida mayas tu. Lebuh sida ke alah alah meri orang. Tang lebuh sida ngayau enggau orang, orang ngena tan laban sida tu. Tu laban ditunu orang ba rumah. Nyadi sida iya agi bisi orang ke ba rumah sida punga nya. Nyadi nyut taja pun punga nya udah tuai agi tau iya enti debai ne. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya punga tu nganti pemutus ari mayas. Enti mayas tu nyebut ngemai bebalas iya sigi ka taja pun umur udah tuai pia deh ku iya. Tang enti enda ku mayas nya. Nadai ku enggau ga semina ngetanka rumah kitai aja laban kebuah pia ngasai kediri nya udah tuai enggai entu bejalai ngiruh diri agi. Nyadi sida mayas tu ke numpang mayah enggau bini ukai sida mayah nyaruk ba sida rumah sida pungga dia kenu ko cherita nyadi nyu begulai dia meh sida iya nyadi nama deh. Nyu gaga amat bala bakih lunak nya suba laban lunak nya udah debai mayas begulai enggau sida dia kenu ko nya sida geduk sida jumau nyu begulai meh sida nya dia neh nama deh nyadi mayas pan nyu manah nyu nelap enggau bini iya laban meda penusah ke udah nyadi ba rumah sida suba ti sema bini iya nya mati. Nadai penyadi meh pia deh ko iya. Laban iya amat sayau manah amat geduk nya enggau iya ngelayan iya semua ngintu iya enda chukup manah. Nyadi geduk tu pan ngasai ke rempu nyu didup kemayas nya lebuh munsuh ke bisi iya pan chukup manah. Nyadi sida iya ke diau ba menua nya. Diau begulai enggau pungga dia. Kenu ko cherita nyau ke puas berunding. Mayas enggau bini iya lunak kenu ko bekeni gaya tu nama tu ngemai unggal pungga nya bebalas ke rumah kitai ke udah dikachau orang. Nyadi enti aku ngemai pungga nya kin dik tinggal begulai enggau sida geduk enggau sida jumau ditu. Awak ka. Aku enggau Pungga ngemai bala ke bukai begiga ke munsuh nya. Pia deh ko. Mayas bejaku enggau bini iya enda agi tumbuh ata ka ngemai Pungga nurun berunding enggau bini iya. Nyadi kenu ko cherita laban Lunak nya ngasai ke nyudah rindu amat begulai enggau Mayas. Dia mih iya bejaku. Eeh Mayas enda ibuh kiruh agi meh kitai ke nyudah tuai. Pia deh ko Lunak. Enda alah kenang utai ke udah nyadi kelia. Nyadi kitai nyu tuai ngira diri ngidup kediri dulu tak enda ibuh enggau orang kebul. Enti bisi nembiak baru orang ke mansang baru sida ke berani ati ila. Awak sida iya meh ngepun ke utai ke baka nya ngerumpang kediri empu chukup udah maya tak diau di rumah ngidup kediri. Enggai kitai rumpai meh maya nyu nadai purih ila. Nya udah mati enda betampung tubuh kitai mensia kitai Iban tu ila ti baka nya. Pia deka lunak sayau lunak nyekia. Nya kebuah lunak bangat enda ngasuh bukai main pemesai maya tu rangkal maya nya. Dini deh lunak enda sayau. Lunak nya pia melunak amat ga lunak nya. Nyadi nyu bela sayau pangan diri seduai. Ninga lunak tak enda ngasuh iya mindah. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya hari siti nya udah aum derunding seduai melaki bini iya lalu berandau enggau Pungga. Nyadi kenu ko randau enggau Pungga unggal bisi utai ka dipadah aku tu ngagai dik. Pia deh ko. Mayas ngepun kerandau dulu. Nama deh unggal. Nama bisi ati ka bebalas ke utai ke suba. Pia deh ko. Pungga nanya iya. Pungga tu enda enggai taja penyudah tuai kenu ko. Nyadi beketu enggau tu randau tua aja anu guai madah ke orang bukai. Pia deh ko Mayas. Nyadi pungga nya ngumbai diri debai iya seduai tubuh dua aja ngiga munsuh nya. Nya kebuah nya ka randau seduai aja. Beketu tu enggau aku endang sigi amat munyi ko randau tua suba sigi bisi runding ka bebalas rumah kami ke bangat nya udah anchur laban munsuh. Tang kepuas aku ke berandau enggau bini aku minta ba iya. Ka berunding ku utai nya tang melunak bangat kena ngasuh laban dik udah tuai nyu enda dapat manah niri negi ke rumah tangga kitai aja enda ibuh kiruh. Enti bisi nembiak rebak baru ke pintar pama ngepun kediri ila awak ke sida iya ga. Pia deh ko mayas nya. Bejaku enggau Pungga nya jaku tusi jaku bini iya nya ditusi iya ngagai Pungga. Oh enti baka nya ku deh unggal nadai nya nyadi ke penanggul deh. Aku tu tani ku kita laban nya penusah nya ba kita. Enti deh ngemai bebalas ka deh ngemai diau diri ka amat munyi ku deh. Betul utai ku bini deh nya kitai nyudah tuai tu enda baka tulang ke agi nembiak suba. Asai utai ke alah magang meh tang kitai enda nemu orang ke rebak baru kada enda tegal ari kitai. Nyadi manah ga nya enti bini deh madah enda ngasuh bejalai enda ngasuh mindah awak kitai tak niri negi ke menua kitai tu empu ditu aja ga. Saga agi nadai orang ngachau kitai nadai mindah kitai kira selamat meh nya ditu. Pia deh ko pungga ne nyadi kenu ko cherita sida iya amat enda mindah. Nadai ati ka mindah agi. Laban Punga pan nyau udah tuai. Nyadi kenu ku cherita, anak Punga maya nya pan nyau udah besai agi. Nyadi anak orang bukai pan bela, bela bisi anak sida tu. Bela nyau besai nyau mayuh deh kenu ko sida sida ke rebak baru ditu. Nya meh nama tu enda sebut sida orang ke rebak baru tu. Tang dipadah sida Lipa enggau Sempandai bisi anak Anyat enggau Inuk. Lutak enggau Lindan suba Gaing enggau Dunut bisi anak magang orang nya. Pia deka. Nyadi pia mega bala sida dara suba udah belaki, sida bunga, sida jawai sebai udah belaki bisi anak magang tang enda padah orang indu anak laki ke dia enda temu tang orang ke ba ditu rebak baru mayuh pia deka. Nyadi lunak temu kitai empai bisi anak baru jadi enggau mayas. Lunak nya. Nah. Nyo nama deh sida tu ke nadai minah. Kenu ko cherita leka kitai meh sida tu. Laban ke nyu enda mindah rindu diau derumah meh nya. Au nyu lama kelama sida diau derumah dia. Nyadi kenu ko cherita maya nya Geduk enggau Jumau tu selalu enda ngusung bilik sida mayas. Mayas nya udah bisi bilik kediri dia. Selalu ngusung bilik sida mayas kia laban ke bebakih enggau lunak. Tandang kia belama lama dua iko nya ngundang kadang-kadang lemai nyu laun ga pulai. Amat bakih amat sida tu suba deh. Kenu ko cherita sida tiga tu enda entu jauh meleka enda deh. Udah belaki lunak tu agi seduai iya enda pulai ari bilik dua iko nya uhh udah berumah sida pungga dia nya. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu sida tu. Kitai nyu ngenang sida alu tu suba. Nyadi sida alu tu laban ke ngasai kediri udah bulih pemujur lebuh maya sida ke ngalahka rumah munsuh suba. Begulai enggau nembiak ke rebak baru dia. Alu tu pan nembiak rebak baru. Dia meh kenu ku cherita sida tu tadi. Tak agi ka. Agi ka ngiga nemu kitai Iban ke bisi diau ke ditemu ba menua nya. Pia deh ko. Enda patut nadai agi rumah tauka menua Iban semak nya. Nyadi sida suba aki ini apai indai kitai danjur ke sida iya. Rumah berapa kali pindah kitai laban sida iya. Diatu nya sida udah enda tegal enda kering kitai ga maya kitai ngalah sida iya. Ngiga sida iya. Pia deh ko tuai rumah alu nya. Ngasai kediri udah mujur amat tu. Nama tak nadai berasai sida iya ngelaban rumah mayas suba deh. Dini enda deh kenu ko cherita utai ga tunu sida iya. Nyadi maya nya sida iya baum baru. Tu udah lama ukai tak baru. Nya udah lama sida ka napat utai kiak baru. Sida iya baum enggau orang ke ba enti kita ingat ke tuai rumah Kerandan suba neh. Nyadi bini tuai rumah Kerandan agi bisi maya nya neh bini iya. Nyadi tuai rumah sida iya dia tuai rumah ke baru dia anembiak ke rebak baru iya ke nukal keranan suba iya nya Bungin. Nyadi sida dia sida Lampu, sida Sengkuai, sida Jamit. Kenu ko cherita orang nya nya udah tegal nya udah kering. Nya. Orang tu kurang lebih serebak enggau bala anak punga nya nya. Nyadi anak punga maya tu bisi dalam 20 taun umur nya. Lama nya udah pema udah 20 taun deh. Kenu ko cherita. Nyadi pia mega anak orang bukai dia. Nyadi anak sida lipa ni buah lah bisi tuai agi anak sida bisi dalam 25 taun anak orang nya. Kenu ko cherita. Nyadi. Sida tu tadi baum ka ngiga kitai Iban tunga ke menua kiak baru laban udah ngasai ke mujur. Nyadi aum sida iya udah diputus, sida iya perlu besedia ke utai ke dikena baka sida terabai sapa ke nadai terabai tang utai nya bela bisi magang. Nyadi sapa ke nadai laja begaga ke laja duku enti empai chukup manah sarap baru ne baka nya ku orang tu kelia laban ngering kediri sigi ka nemu ke kitai Iban ba menua nya. Nyadi dikira sida iya orang ke raja berani dulu kelia iya ke kala dinga kitai rita nama iya. Enti sema nya agi bisi pan nya udah tuai sigi enda dapat ngelaban. Nyadi maya nya kitai merinsa iya enti iya ulih tetangkap anang guai munuh iya. Awak ke sepe perinsa ke dulu tetak jari tetak kaki nya baru mumpur kung pia ku sida iya. Bejera sida iya udah munuh apai indai aki ini kitai suba. Pia ku runding sida tu. Kenu ku cherita nya deh. Nya nama deh sida iya atai ba timpuh, sida lalu nurun. Enda tusah sida tu nurun ngiga jalai laban kebuah enda tusah, sida tu agi ingat pejalai ngagai rumah sida maya suba sida tu. Rumah ke udah dalah ke sida iya. Nyadi sida sigi napak ke jalai nya. Nyadi kenu ku cherita bala sida iya ke agi biak agi maya nya suba iya kena enggau. Diatu nyau debai sida iya magang enggau magang-magang laban ngambi bala ke teleba. Pia deh ko teleba bepantap ngelaban munsuh. Ari nya sida enggai ninggal laban nadai utai deh kenangi. Sida iya udah ngasai ngelaban nemu ke rumah siti tang nadai asai ke asai ke nadai dilaban orang. Nya chara iya betul. Pia deh ko runding sida alu tu nya kida ngemai iya ke baru tetau lanyau-lanyau kenu ko debai sida iya maya nya. Laban temu kitai Iban dia udah nadai agi ke kering tegal. Aa nya sida tu berani baka nya kenu ko iya. Nyo nama deh udah nya sida iya majak bejalai. Datai sida iya ba rumah iya ke udah dalah ke sida iya dulu ga ditu. Dia sida lalu becherita enggau bala sida dia. Nyadi wan tu rumah ke dalah kami dulu suba enda tu endur temawai peda betunggul chukak nyerepa pendiau nya dia. Endur iya meh nya. Enda tu asai aku. Sigi iya tu tunggul ke tunggul rumah ke agi bisi dipeda chukak nya. Ditunu kami suba. Amat tak nadai beleman kami sida apai deh ngelaban nya. Pia deh ko. Bala sida ke tuai ke enggau suba enggau nembiak bejaku enggau nembiak ke rebak baru agi ke. Bisi enggau laban nya debai magang. Pu neh. Nadai ke sida nya bangat tegal kering deh. Pia ga ko sida iya. Au nyamai kita ngelaban suba. Eh, empai peluh aku Jang Angat bepantap ditu suba. Agi ka ngiga baru enggai ke rumah bangat jauh laban pala enggai kena ulih bai pulai kelalu jauh. Umbas meh nya suba. Tu ka ngambi baru nambah ka ke udah ulih dulu suba. Empai nemu sida ditu deh kumbai sida aja kering. Pia deh ko bala sida alu, sida bungin, sida lampu dia. Kenu ko cherita nya amat. Ukai kitai aja kering. Kenu ko nyadi tepajak sida bejalai. Nyadi nyau kepuas sida ke bejalai nya baru sida bisi ninga kukuk manuk orang. Reti nya pama bisi kukuk manuk udah semak rumah ke digiga sida tu utai ke dituju sida. Nyadi sida lalu bepadah pangan diri nyadi tu menua munsuh tu. Kita udah ninga kukuk manuk nya, nyadi kitai enda tau enda bejimat. Kitai ka meda orang ke ba menua nya. Pia deh ko. Nyadi anak mayuh subuk kitai bekeni ke pendiau orang ke ba menua nya. Pia deh ko. Sida iya nyadi enti tak nyengala bisi orang ketegal kering da peda kitai. Nyau ngena. Baka jalai kitai ngalahka rumah sebuah suba, tak enti nadai, nadai nya beleman deh. Pia deh ko. Sida tu tadi, sida alu. Nyadi endang amat baka selama alu enggau tuai rumah bungin. Berati ke orang ke mandi lemai, meda orang ke ba menua tan naka iya meh seduai belalai. Bala sida ke bukai nya agi jauh, agi ari endur ke didinga kukuh manuk tadi. Enda temu, enda dipeda orang ke mandi. Nyadi dulu iko tu laban ke nyubuk. Orang pun nadai nemu seduai tu ke nyubuk kia. Kenu ko cherita. Nyadi tak ada subuk seduai manah-manah. Datai seduai ba sepemeda meh ari pendai pemandi orang nya. Dia enda seduai ngelalai kediri. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya ari lemai amat ga orang mandi siku mandi siku. Nyadi dipeda sida iya orang ke nyaga orang ke mandi. Peda sida tuai siku orang ke nyengala tuai nyaga orang. Nyadi kenu ku cherita orang ke nyaga nya, nya pungga laban iya nyaga bini, anak iya enggau bala ke bukai dia enti mandi endang sigi iya nyaga. Nyadi pia mega. Kadang-kadang. Mayas nya asuh orang nyaga. Tang maya tu pungga nyadi udah seduai meda orang ke nyaga nya mandi, orang ke mandi bisi nembiak nya dia tang enggai enda jaga kenu ko. Laban sida pungga tu pan bisi penangi beduduk ari rumah mayas ke udah dalah ke orang. Ya. Nyadi dejaga seduai dia. Ukai seduai iya pungga. Nyadi kenu ko cherita maya udah badu orang mandi nya baru pungga nya mandi. Nyadi endang baka pemandi kitai ke ngelama tu nadai entu beleman da pama udah betipuk-tipuk bepuruk-puruk udah meh nya mulai kediri orang tuai nya pungga. Nya rumah iya umur pungga dek meda anak iya udah bisi umur 20 taun. Nyadi anak sida lipa tu udah bisi 25 taun. Depeda pengering orang tu deh tang meh agi nembiak nya depeda. Iya umur 25 taun enggau 20 taun mayuh ga sida nya dia depeda. Tang, iya dibanding enggau sida alu nya. Dikira alu lah, dikira alu enggau bungin. Nadai meh orang nya. Nyadi orang ke dasuh sida nyaga nya pan nadai nya tau ulih empa tuai amat. Pia deh ko. Runding bungin enggau alu tadi. Udah nya seduai alu mulai kediri ngagai bala sida iya ke nganti din tadi. Sida tu meda pemandi aja enda meda. Pengerapit rumah munsuh tauka kuta munsuh. Nyadi kenu ku cherita, kuta sida tu suba laban degaga ari pungga agi biak suba endang sigi rapit amat. Rapit kuta orang tu. Laban pungga enggai ngicha-ngicha ke utai, iya nangi ke bala sida ke tinggal dia. Aa nya kebuah kuta sida tu degaga rapit. Tang nyadi sida tu ke ngabas tadi enda meda kuta, temu ngintip. Tau nengkilun kurang ke mandi aja. Nya nyadi pulai mengagai kin nya iya madah nadai utai dia pia ku seduai. Utai ke rasuh orang bejaga aku meda iya. Nyu ka enda dapat nyaga orang ke mandi. Baka nya utai ke dasuh nyaga. Nya sema jaku jentik aku luput utai ke baka nya pia ku alu. Iya munggal pia ku bungin. Tak malu ngasuh utai baka nya nyaga enti ba menua kitai nadai ngasuh utai baka nya. Pia deko, je jai baka sida lampu sida sengkuai nya meh asuh bejaga. Pia deko. Tuai rumah bungin. Nyadi sida tu enti begulai enggau tuai rumah bungin chukup tubuh. Enti alu tu enggau rumah sida iya aja enda meh sida tu berani. Enda chukup tubuh sida tu. Laban ke nyau bisi orang ke ba rumah bungin nya orang baru nyudah tau suba nya. Ari nya sida tu nyau berani iya. Kenu ko cherita. Nyo nama deh iya mari nyau umas iya. Kenu ko cherita sida tu enda ibuh ngabah pengerapit kuta laban udah meda orang ke. Manik nya tadi. Nadai entu utai dek kenangi. Pia deh ko. Nyadi maya nya sida tu tadi enda ngabah pengapit kuta tang nganti maya ke chukup ngena atur ke betul endur sida iya ka ngaga baka rumah sida maya suba tunu. Sida iya lalu ninduk kediri. Nya nganti maya ke chukup enggai ke buntau meh maya bepantap lagi. Pia deh ko. Nadai ga utai entu dek kenangi kendal orang ke dia. Pia deh ko alu enggau bungin tadi. Nyadi kenu ku cherita sekali meh sida iya tak tinduk. Nya. Nyadi maya sida ke tinduk nya tadi ngumba endal ga hari. Enggai enda tak mesi mesi ujan nyadi nyu lemau bulu sida nya. Kenu ko nyu lemau angkat nyu chelap nya laban ujan ke nyu mesi mesi baka nya ngumba endar. Nyadi delaban mekang ga hari nya tadi. Nyadi, sida iya lalu ninduk kediri ngasak amat laban hari nya ke mesi-mesi. Ku jaku ka dini hari tunu rumah nya. Tang enti laban hari ujan kati ka nunu enggai nyadi. Ha nya kebuah nyadi ke penanggul sida. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida iya enda ulih nunu rumah laban hari ke ujan. Nyadi. Pengawa sida ke ka nyerang dini hari pan enda nyadi. Nya laban enda ulih deh. Enti rumah enda tunu dulu tumbuh tan niki bisi sida iya laban orang pia deh kira alu enggau bungin tadi. Ari nya nganti maya ke betul tang meh hari nyu. Enda ngaum ga, enda nitihka utai ke peneka sida iya. Nyadi sida iya lalu nganti hari ke dia sekali. Nyau tekeranjur, nyau tawas hari. Kenu ko cherita, hari tawas, hari pen badu ujan. Aaa nama deh, hari badu ujan dia meh sida lalu betanya enggau pangan diri. Bah, hari tu nya udah tawas amat. Pia deh ko Bungin nanya alu. Bekeni ko aum kitai tu? Nama kitai tu ngereja tawas tauka nganti hari ke malam sekali da. Pia deh ko sida iya nyadi Bungin nya ke nanya. Nyadi sida nya nyu beperening-perening pangan diri. Nyu kepuas beperening dia alu lalu bejako uhh nadai entu beleman da pelaba aku deh. Tua empu udah meda maya orang ke nurun mandi. Nadai entu nyengala utai dikenangi utai dikenakut ke ba sida nya dia. Pia deh ko alu. Bejaku enggau Bungin. Nyadi, tak tawas tu menyamai agi. Awak ke dipeda magang ka. Pia deh ko. Nadai nya. Tak ulih empa magang utai ke dipeda nurun mandi kai lemai kemari. Pia deh ko. Alu nyadi meda baka nya au pemai aku tu. Enti tawas tu ku kita. Au tawas tu ka. Tang enti malam, malam ga. Nganti malam baru ga. Eh, dini nya lah enti ni kite ka lama ngalau diri ba menua munsuh tu. Tang diatu meh. Pia deh ko. Alu, nyadi sida iya udah baum setuju magang diatu nganti bala sida nya ke ngering diri. Kenu ko cherita, leka kitai sida tu, diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah pungga nya. Nyadi pagi hari kerebak tawas maya nya, pungga lalu pedih perut. Enda kala pungga nya pedih perut. Jarang enda enggau orang sakit pungga tu, kenu ko cherita. Dia mia nya tadi lalu belanda nurung ke tanah kin. Ka bira. Iya sigi temu ba pemira iya ngelama tu. Nyadi utai ke selalu nul punga tu bira. Kenu ko suba engka ragai-ragai kayu ke semak nya endang sigi dipatah ke sengkilo iya. Kenu ko cherita. Nyadi kadang-kadang iya ngemai repik kayu ari tanju sida iya ke. Nyadi tu laban perut ke pedih nyu berumban iya tadi. Lalu belanda iya ke tanah kin nuju pemira iya. Nyadi pemira punga tu suba enda jauh ari endur sida nya ke nganti. Punga lalu belanda kiya. Nyadi punga belanda kiya datai punga dia peda ba nama tu endur ke selalu bira nya iya lalu ngelisik ke sirat iya lalu diperubut ke tai dia nya nama ku nya munyi babi baus ah tai dikesuh ke punga ngasak amat sida ke semak enggau nya tadi angka enda meda punga datai bira kiya kini ninga kesuh tai punga amat temunyi babi ke baus nyut kenyit sida iya. Nya, empa pemalat kesuah tai pungga. Pedih perut kati ku enda. Nyu munyi utai ke baus iya. Nyadi kenu ku cherita malik sida peda sida orang tuai nya. Iya ke nyaga orang ke mandi kemari. Ke bira nya dia. Balat enda pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu kira ka munuh iya nya tang menganti udah badu bira. Enda lah mantap orang ke benung bira baka nya. Malu kitai. Pia deh ko sida iya. Nyadi maya nya kenu ko cherita punga nya tadi alu nyengkau siti dan kayu dia. Engka nya kayu ke rebah dia kini. Besai umbas iya kira mesai lengan tet patah ke nya ke sengkilo iya udah iya badu bira tadi. Nyadi. Udah iya besengkilo, iya lalu ngadu ke sirat baru. Nya mai sirat ro kelia pama deka bira ne kisi ke mimit nya selepak ke nyadi ti dek berumban ne ibuh buka nal enti dek berumban ne ka nyadi. Tang enti dek enda berumban buka manah meh. Nyadi enggau punga kenu ku cherita tesilak ke baka nya nyadi laban perut ke pedih belanda enta dek enti enda berumban buka manah iya. Nyadi udah nya punga lalu besengkilo. Nyadi panjai sekilo pungga nya tadi. Bisi ke setengah depa utai nya dipatah ke. Nadai ulih matah nya pandak jampat deh. Utai kebira deh. Pat patah ka lalu pusin ke ba burit nya kita nemu keni deh. Engkilo nya kasal kin kitu meh nya. Kasal ka. Iya ga tai chirit. Kenu ko cherita. Nyadi udah meh pungga nya baru badu besengkilo. Dia meh alu kenu ko cherita lalu madah ke ngagai Bungin tau unggal pia ko. Nyadi ninga siko nya madah ke tau dia meh seduai iya sama ngechek ngagai orang tuai ke kenu ko cherita. Berebut seduai nya. Madah ke tau te enda nemu ngasuh sapa-sapa nya laban enti tau ke siko ari seduai nya tang seduai berebut enggai dudi bulih pala. Kenu ku cherita. Seduai lalu ngkechit ngagai punga ke baru udah baru besenggilo. Kenu ku cherita. Seduai lalu ngkechit ngagai punga kia. Punga pan nyu tekenyit meda seduai nya ke ngkechit kia jam kitai nyau tekenyit ga meda kitai. Nyadi peninga au cherita punga ba tusun ke 60 leka ka aku ditu nyadi tusun ke 61 Dinga ti baru pegila au. Nyadi ku minta kita ke bedau subscribe, subscribe kita kitu au. Ngambi ke sama bela bekunsi ke cerita munyi ke kenatai aku tu. Awak kitai sama nemu cerita utai ke nyadi kelia. Nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih. Arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.